ni jangkar benglong arlo mate kheroni pen kahilo kilometer trok langmi pi amang parong along kebang jiaru chiklo ni phai trok siar ni karbi kurusar chingruma mai ingni ponji bangso mai long karbi aron barim nimrokom pindeng support pir thadang pialong kapache thangdunji aphan lapen owe kimia tuma phan karbi honghari aron barim ansose kapachini pon nang jipu akenang sot pena jok karbi nimrokom nang plangsi jutang nonpu pathenang wa thepi en ponlo bangso kaching ruma mai lake lang mepi aro hin pensi patir bipon non ke wangji aru ni phai troxy pen cheng si ni phai narkep arni an labang somai pajut ponpo KKCA atiri pi pen chingwai chingsai sini tum ni jangkar piang long stame KKCA kal di kurusa chingwa mai adakta indang damnang po Havar Amei seng nang po samchom mai seng nang po kuni tum penangan aja keding pen ni tum kacing ki kacethan pom dulu asolong ni tum ciki cethan pom pensi ni tum arong kau tidak pancing lo surat hasil keceng silo ada di jangkar biang ngolong ke langit biaman along sidom KKCA seng pom po bangso mai kapachun ponvek nangji pura rong isiarat pen thurpak pen kacisi kacedang pontanglo rat piamai long tiri piamai pen Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram rong haphan alui sarpo aman peng pen chuphapon MP Horen Singh be MEC Pawan Kumar Rai la pen pinangana pherangke tuma phanta chuphapon Autonomous Council halang ni sar Dr. Tuliram rong hang alang ni facility tum dak JPGS mate alang ni facility tum dak rapen alang phan bang mek facility tum ning thelo la pen tulang ni tum dak kado kawet dak atau lu karbeng long arat kedoan satpi satpu aktif manfaat kado kawet abang somai long helitum along non kebangi kami pai troksi kebangi pensi nilin pensiun nilik Keroni Ben Mohanteron Karbiang Long Life